June talni 14 salmari achukni watwi nobar kotoro hachwk Tipra Dholai hangkoro belaino twi lomkha. Abo bai derakha Dholai hangkorni Longtrai Valley, Monu RD block o khopjak Dumasora amchaini Satrai Para tei Roton Duaja Para o. Watwi twi lomwi o kamini kwbangma nok nukhung twio kochogwi thangbaikha. Nokni nangkukmani manwi khwnwi chamung twio kochogwi thangma bai tabuk o kamini Tiprasarok khol bomna thai kwrwi tei ogo mai kwrwi. Nok kuajak, harpek kajak, noksing twi lomjak. Manwi kochokma kwrwi borokrok sudu kochok khamun, phiya kisani bagwi bachiri mankha. O kamini khung chiba nukhungni borokrok tabuk khorokbo nukhung kwrwi, oroi poroi chajak, twi lomwi thang phai kwlai manliya wngwi tongbaikha tei kwrwngwi manliya bui bai. Sabo borok biyang thangnai lama kwrwi jwngjalo kwlaijak, nai naidi chini Swrangchati Kokborok koktwmao. Tripura. Twi. Para. Twi, para hinkhe Roton Duaja Para, Dumasora ni under kalaio. Hinkhe Dholai district, Longtrai Valley subdivision. Yang kisa nahar de, nahar sade. Ngo toi phai, ngo toi hapmani laithuni phurungo se horo to hapung watwi phaio, hinkhe yang o horo watwi phai phuru ang horo bachajak ya, hinkhe tini phurungo se emne 6ta rok baje khana watwi ba. Watwi ba ang dogwi bacha liya, hinkhe 5:30 rok 6ta rok baje khana ang gori rok naijak liya. Hinkhe yaphuru wngkha mani motamuti twi toi tongo, hinkhe ani wak rok khai twi lomwi no, wak rok to takhum hai khe posawi tongmani twi kuluk ya rok. Hinkhe ngo twi lombai tongbai kha ang rok. Hinkhe ang khe twi ye se toklangna hinwi se tongo, hinkhe manwi rok bo sorai chakya, wngo chakya, hinkhe joto nosto wngwi thangbai kha, lolo se lip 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 twi bari phaio. Borok se khe wngwi thangkha. Norok tini phung aimani chamung rok ma chabai kha da? Oh, chajak ya kho. Mai rok chajak ya kho. Songwi jak ya kho. Jotono, takhuk nini bumung saka di puila? Ani bumung khai Torun Mohan Tripura. Kami? Kami Hakutoisa, South Dumasora ebong Roton Duaja Para. Roton Duaja Para. Nini manwi je twi lomwi, tam tamo nosto wngkha abo kisa sala? Actually, omo to manwi nokni manwi to nok khungsa ni khe bokhong yaphang ni jimi buchuk omo to hisab no kwrwi, hinkhe hai phano je kotor kotor jinis hinkhe ani suitcase o onek kisu manwi tongmani, suitcase kwrwi thangkha. Kagoj potro rok? Kagoj potro tei kagoj no je original simi phot kai omono mui tongo omono tisa langkha. Hinkhe tei ani gas cylinder rok thangkha. Gas cylinder kochogwi thangkha. Kochogwi. Oko omo le tok pun lai sijiya, soti bono. Hinkhe tasara ani chwrai bo tongo, hinkhe bo thwngtwi thwngtwi hotatsa hai twi hapai male chwng omono phainai hinwi chongya ta. Hinkhe ani chwrai se kochok thangjak, kochok manse photsa khai rom rom malangkha. Emne to nogoni hotat somoi phaimano ba haino ukti bo mansiya, omo hai khainani bo muchung ta. O brush no tisate tisate Colgate kochogo, Colgate tisate tisate da kochogo, hinkhe bono nomnai, bono tamnai, omo hai hai, omo hai wngnai tongkha ta. Tini phung aimani norokni o ogrogo mane mairok da chalaikha norok? Actually, chini aichuk chwng ekdom sob somoi aichuk aichuk bwchao. Aichuk bwchawi mai mui joto songwi paidrop se songwi paikha hinkhe mondiro ani ama habo bono o mondiro chubanani tongsoni omo hai manwi rok. Mairok khe ma chaya kho hai phano? Mai ta phano ma chaya kho. O je mai thongma rok jotono twi bai kochomwi thangbai kha. Kochomwi thangbai kha. Emne chwng to morning te ekdom morning khe chwng mai mui songwi pai ekdom jani jan. Emne ani missus ni to gastric tongo hinwi. Omoni bai chwng phung bai sisi to mai songwi ready khe mai chalai jani kamo jan thanglai. Belai khe hambai. Chwng jotono sai mankha o nok nukhungni manwi khwnwi jotono kochok baikha gas cylinder rok. Pharkhe chwng bising twi khe naiwi ang boro boro tamo kwlai tamo kha kisa phunuk riwano. Omo kha nok bising joto kakhlai baijak. Jotono yang twi naikhe yang twi lalang liling wngwi thangbaikha. Nokni jat kunu phano kwrwikha, borok tongmani nokno phano soliya. Yang phatar rogo bongni thuthai thuyam rok wngko baijak, kochok baijak baksa, mokhe bongni showcase tongmani showcase bo kochok kha, aroni kwbangma manwi jemon bisingo kagoj potro tongmani aborok bo baksa, je original simi ma rwkha, baki jotono kochogwi thangbaikha. Omo bongni nokhla, oro joto bongni manwi tikhlai baijak, belai kheno jwngjalo klaijak. Watwi ni twi torwi. Nok huk baijak tei kochokjak rokno Gunador Masterpara Junior Basic Rwngnokni basaio eba camp o sejakha hwnwi kokthumni bisingtwi sawi mankha. Aswk birimani jorao hasteni lukurokno tei haste haphangno chubachuni bagwi sankha o kamini nok huk baijak Tiprasarok. Omo khe chini takhuk Torun Mohon ni bini ma tongmani jaga, abo bongni mondir nok, mwtai nok. Omo bo jotono twi lomwi eko dewal kosak kosak kakbaijak. Borok o mondir o no khwnai siri bachawi, chawi nungwi bongni mwtaino deyainani hinwi thangwi tongmani jora no hothat khe watwi bo thakya tongma bai. Bongni watwi thakya bai bongni joto nok rok hothat khe twi habwi lomwi kosak baijak.